Hoy día llegamos temprano al consultorio para apoyar a nuestro amigo otorrinolaringólogo, quien nos pidió ayuda con una paciente que tenía dificultad para abrir la boca. Ella había comenzado con molestias cerca del oído y pensaba que se trataba de un problema en esa zona. Él la evaluó sin encontrar una causa relacionada con el oído y nos pidió nuestra ayuda. Al examinarla, hallamos una disfunción de la articulación temporomandibular, la cual está justo a ese nivel, por eso sus problemas se confundían con molestias del oído. Iniciamos el tratamiento medicándola y posteriormente confeccionamos una férula miorrelajante. Eliminamos el dolor y mejoramos su apertura bucal. Si el dolor te impide abrir la boca, contáctanos. Somos Odontoestomatológica, especialistas en tu cuidado oral.